safle addawol felly i'r ymwelwyr. Chivers yn ei chodi hi at y postyn agosa. Mae'r peniad wedi mynd i fewn. Dwi'n meddwl ella na gol yw'r rhwyd ei hun oedd honna gan Lolita Egan. Gwaith da gan Siona Chambers i ennill y meddiant. Mae'n ôl gan yr elyrch. Chloe Chivers, mae Deacon yn y cwrt Cosby. Deacon! Hwnna'n syth at Sophie Steele. Siona Chambers ar gic gornel i Aberystwyth. Egan, os na gyfla i Lolita Egan! Ac mae'r ferch ifanc 15 oed. Ysgoriodd i'w rhwyd ei hun yn yr hanner cynta yn unioni pethau i'r tîm cartra. Sammy Wyn yn ôl at Jessica Williams i mewn yn hanner Aberystwyth. Jessica Williams yn mynd i hun! Dipyn o arbediad gan Sophie Steele yn fan'na rhwng y pys i'r tîm cartra. Chivers ar gic gornel. Jessica Williams oedd yn hedfan i mewn. Os na gyfle i Sammy Wyn, mae allan gan Egan. Mond cybelled a Chloe Chivers sy'n croesi hi nôl. Chivers wedi mynd i gefn y rhwyd am ergyd hyfryd gan Chloe Chivers. Dyna'i 4edd gol hi mewn tair gêm i'r elyrch. Maddie Murray. Cerdyn Melyn. Arall o boced Dale Randall i gyfeiriad Amy Schofield. Fiona Evans ar tabliad y syth i draed Amy Deacon. Trosedd gan Amy Schofield. Mae Amy Schofield ar Gerdyn Melyn. A dyna yr ail Gerdyn Melyn i Amy Schofield. A dyna ni'r dyfarnwr. Dale Randall yn mynd i boced y cadarnhad o'r cerdyn coch na i Amy Schofield. Chloe Chivers ar gic gornel. Jessica Williams yn taro'r trawst. Y bel yn dal yna gan Abertawe. Morley Hughes yn clirio. Mae yna 5 munud o weddill o'r 90. Chivers. Y croesiad yn ddofn. Bel yn dal yna. A mae'r bediad! A mae golwr Aberystwyth yn gafal yn dyn yn y bel na.